Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zie 3, tingkum kum 2024, sum mai chu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka ze haimena like tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Anui ram dei India kedei ge RBI bankme ne kechak rangkâng 2000 leusi teita tew ta rabe lam ge penui ne rangtuâ gai lu zai India ram ge pe gu bank kecham kechambe zai chirun mak che pe gu branch kecham kechambe bam ge 2000 leusi ze teiwang gai lu ze nangnui 2000 leusi ze leidau dui lei. Rang gaibe bechâng kechangbe du chuna re kechangbe du kechak rangkâng 2000 leusi ze RBI bankme ba ge ze pelane wangchang gai mak re lei ze kacheu de lei. Anui ram dei India kedei ge kechak rangkâng 2000 leusi chuna ge RBI bankme ba ge wangchang gaibe ze 97.38% rune wangchang gai ze lamui lei ze cheu zai chuna re kechangbe du 2000 leusi kechak rangkâng crore 9330 crore kechak rangkâng ze RBIme ba ge ze wangchang gai mak re lei ze kacheu de lei. Zai RBIme ne aize kechak rangkâng 2000 leusi teita tew ta rabe lam ge kepeikeu zie 19, tingkum kum 2023 tat tibe tingkum ge ze circulation gene helame teituâ gai ni kau de lei. Kane leusi du kechak rangkâng 2000 leusi ze kekiebe chuna re kechangbe du RBIme ba ge ze wangchang gai mak re lei ze RBIme ne aibe lam ge ze penui ne rangchi gai kakedai de lei. India ram kedei ge hit and run lam ge governmentme ne Lok Sabha gene bill du ze pass tewbe gai bi bechâng ge chuna ge India ram kedei ge gari kedi kedime truck ramme teime ramme ze penui lung i mak ze protest ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane hit and run lam ge governmentme ne Lok Sabha ge bill du ze pass tewbe kaibe ge mau mak ketew ze hit and run ne miduang ga tew mau tew sui dezai ne du penui kechak rangkâng ze kekie ze nzua ra ge nang gu zai chirun mak che penui du ze kebangki ge ze peting ketie ze bang rabe gu rezie ze kai gaibe be ziegene penui lung i mak che chuna ge truck kedi kedime teime ramme protest ze tew tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize protest tew tat che bamme ze penui ne India ram ge pe gu state teset ge ze chuna ge protest ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Railangbe ge Madhya Pradesh state, pakenabe ge Rajasthan state, pakechumbe ge Bihar state, zai pamedaibe ge Chhattisgarh state, zai pamengeube ge Uttar Pradesh state, zai paserukbe ge Uttarakhand state, zai pasenabe ge Punjab state, zai patesetbe ge Gujarat state ge ze gari driverme ramme penui lung i mak che chuna ge protest ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam hit and run lam ge, zai hit and run lam gene governmentme ne Lok Sabha ge bill du ze pass tewbe kaibe lam ge ze Supreme Court ria kachangbe du kakeleube sam ze hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai India ram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court gene aize samram keube mai dezaine governmentme ne rezie ze teleu gaibe ze tau mei nung ne gari kakereime ramme penui lung i mak che protest tewbe ze penui hangge ze siampia di mei kacheube lam ge Supreme Court gene samram gaibe mai dezaine haimena suge paulia gai dai gu lei. Zai chirun mak che chuna ge aibe hit and run lam ge governmentme ne bill du ze pass tew penchi gai nibe ziegene gari kekiebe tanrui mak che chuna ge hereu kesang zai chirun mak che business lam ge du pelane kahereube ze ngaupat che lamui lei ze kacheu de lei. Nzimai tingnai mipui ge anui ram dei India kedei gu Home Minister India ram kedei Jammu and Kashmir security lam gene high level meeting ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige India ram kedei gu Home Minister Amit Shah ne high level meeting zai Jammu and Kashmir security lam ge meeting tewbe ge ze zero colour plan zai chirun mak che security grid lam ge du chige misongga ze hesam ze du sakeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mipui ge chige program zai chige high level meeting bambe luage NSA Doval du bam zai chirun mak che L Manoj Singh du bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting tewbe ze India ram gu capital Delhi gene high level meeting ze India ram gu Home Minister Amit Shah ne nguatew de lei ze sa lei. Henai kum tingkum kum 2024 kum ge India ram kedei ge Lok Sabha election bam gu leibe anui haimena ne chi la le gu de lei. Zai anui ram dei India kedei ge henai kum tingkum kum 2024 ge Lok Sabha election bambe runne mak ze kedeireime kechu ze crore 400 sone du kime henai kum tingkum kum 2024 kum ge ze penui vote ze tuâ zai vote ze tiam gu lei ze kacheu de lei. Zai aize ngkau tatewbe ne vote ze crore 400 sone du kime ne tuâ zai tiam ra lau dizai nane naikum tingkum kum 2024 24 kum ge Indiaram kedei ge Lok Sabha election bambe runne mak ze pe gu country kecham kecham zai pe gu kedei kecham kechambe bam ge naikum tingkum kum 2024 kum ge ze election ze lamui lei ze kacheu de lei. Anui ram dei India kedei runne mak ze zai aibe election ramme bambe ge ze ngkau kau country zai ngkau kau kedei la lau dizai nane United States of America kedeime du naikum tingkum kum 2024 kum ge election ze bam gu, Taiwan kedei ge du bam gu, Russia kedei ge du bam gu, Britain kedei ge du bam gu, zai European Sangh ge du election ze bam gu, zai Indonesia ge du bam gu, Mexico ge du bam gu, Dakshin Africa ge du bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze pe gu country kecham kechambe naikum tingkum kum 2024 kum ge country 62 sone du kiebe country ge ze election ze bam gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge runne mak ze chibe ziegene naikum tingkum kum 2024 kum ge crore 400 sone du kieme ne vote ze tiam gu zai naikum tingkum kum 2024 kum zane election ting hangge runne pa tingkum ze pat kai gu gum ze ta de lei. Pelam zane crore 400 sone du kieme kum ka lungki gene vote to ra ge du meaning daulakbe zai ndaigum tak tew aigumbe ria pe gu country kecham kechambe kansam meibe du meaning daulakbe kat de lei. Kane leuse du anui ram de India kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election hanggene du chunage mit mit ze BJP party somak zai INC Indian National Congress partyme somak ze chunage keda tat che lamui de lei. Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu naikum tingkum kum 2024 keriekeu zi 8 mai dezaine election tuâ zai vote tiam rabe hanggene chunage BJP gu ticket teime somak, INC gu ticket somak zai TMC lam gene zai ngkau kume independent lam gene candidate pe gu kecham kechambe lam gene peme ramme ze chuna re kachangme du saumak lesui ze me gu partyme ze teichu gai rabe hanggene campaign ze tando ze lamui rei de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 keriekeu zi 8 mai dezaine election bam rabe hanggene chunage campaign tat che bambe ze keriekeu zi 4 riage campaign ze tewkam ra kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene 7 Laisong constituency ge du chuna re kachangme du campaign ze tando ze lamui rei zai chirun mak ze BJP gu ticket ngau kakedaibe peu Shri Paudaming Riame EM pa ze du chuna re kachangme du saumak lesui ze campaign ze pa ne du tew ndo ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mipui ge 7 Laisong constituency ge BJP gu ticket ngau kakedaibe peu Shri Paudaming Riame ne campaign tew gai kakedaibe zai pe gu ziemmename ne campaign tew gaibe bam ze Himraichak kelo benai a Namram kelo ge ze campaign ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige campaign wang gaibe luage Himraichak kelo gene tewsak tu teleu gai zai chirun mak ze program bambe hi ge du opening dance ze Boreneu kelome ne tew gai zai chige program ze tando keukeu lu ze nalangbe hi ge closing dance zai kambelim ze Himraichak kelome ne tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Himraichak kelo ge program kam gai lube chang teseusak ze tewzun gai lube chang ge Namram kelome ze zai Namram kelo ge ze campaign ze tew dai ze chige program ze bam kakedai de lei ze sa lei. Paudaming long live! BJP long live! BJP long live! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Thank you. Namai keriekeu zi 3 tingkum kum 2024 sum mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai nzimai tingnai mipui gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze tingkum karchibe zai Happy New Year ze tewmi mi tew kansiamibe ze mina kekieme ne comment ze tewzun ze tew gaibe ziegene haimena ze tuan di de lei. Namai gu news kane aigene lui gai ra de lei. Pi gai zai ngking gai nime lei nze tuan di de lei. Haimena chu kelum de lei.